kari imana haibibadabu karino aisune yenge yauna yengbani ima se khara henmaliko aibu lauriba ipuroibagine mamani haidana ima kaubiwani aisune josila nate imada nongmata aigi apopi imaduna sien sara amata nirabara haiba karigina imana aigi apopi imabu panbirisibo taunu sumnagine wagi wa adum ngangbiu aigi ima ipagatine pandana sakkanane matungda ngangbinu ahal ama oibagine iden janwa do ngangba tambiu ko ima ai ngasi sarotane laikai mangane laikai kumai oini haisini natini ima khatra haiba ima taraba pakhong chanba hairibase pai ai ni sune pakhong ani chalake ima so ngasi gi rumita phongbiu hengamdraba ko matungdane aingonda pakhon ka mata hairpa yaroi ahanba pakhongdane pambi makhal amadagi pothok manga thoi potsingdo masak maming khenai kari no adugane ani subada yamna pamjaba mana koijabane laisabi amada pakhang amanane lambida thalaga haye ngasidi asengba ama takpiramu adudane laisabi duna khumme haujikti nungairaroi asengba numina nongchupta takhiba matam asiba sana khongba matam aina khong karan chalaga chatpa matam aduda haijarage karamba matam dano phongu ima sune pakhong ani se phong daba yaroi